Мен бүгүн би студия бүтүгөр бири бир саңа терине бип күндүк. Snow Voice бөлөк саңа клибин сүрөк тибит. Бүгүн би студия бүтүгөр жетти келе Arctic Voice музыкалдык студия. Ага ачыта продюсер Семен Чинянов үтүп жатырын. Ясен. Семен оттон бири бири мен бидим күндүк банаганы өнүс күндүгөр биги Ленин болостадыгар саха национальный көдөрөйтнер кампания жокускет эти медиа брахта кен серен орууга ол күнү теми кен сеттер жаңдан билебин ол түнү мекен сет яхбыттан бу кен серке биги тетим ден ханга ресурс кара ражин хүрәт яхбит мана хатын биги купондар түнгә деп тон энен бен эметин ало бакта купон тагылылык бол бакта гылылык бол хан да таддан ол оппа сен мактал эти купон өтөн бен эме бир истери хүйел нәкъ хабак ол бир истери огнюту балаган ен үлбеттис күнүгәр республика күнүгәр болууга Ата семеттен теклип дир кирекка биге билин хатыр кеменеттен өтө YouTube каналы гар интернетте жан бу клибе хайюя кар биттер өтөн республика лохтактыр би яхаметтен бие мел клибе кар яфтын мара телевизордан көдөрүн дептерин хин бүгүн өтөн биге бүтүн республикага бу клибе хират дебит сулус болан ден атта ага ото бу 2 күн болду бу клип таксы бу да аны бу стас ноев YouTube каналы гар тахар бут уже 13-нчи кей курдук уже көрөнөр Bu klibi. Ben bu lantan oltar o sene tetim ne yaptık, üstü yaptık. Bu sakı heriger, sakı strada terik indiğince ki kardılan herhalde. Ondan sonra ben daha yürebim. Bu ülelevi tülem ottan can bir yere bilin ulbıdıgar. Ondan sonra bu klip bütün bir yere avgısı ikten sağlam ustupuz, bir yere kurduk olurdu. O sene bu çöy bayi siyomaşına kamandolulerde. Ondan bu Лари Яковлевтен режиссер ол ылсан команда хомуян еще бәзі түрген бәді сағала өппіт. Онына сағала мұдыттың бұл тоқ бар кене бәті режиссердан бұланды болуқтағы. Онына қайдақ болуқтағы ең бартын геройдарын болан ең аға оңырын бейхі бұл екі күн анара түтер. Тұн бұл үжі тағарды ғали. Бейхі маны ота бұл қаракай презентация оғы бұл Онотон кибе ахиджан ол ахиджан үйрен кетен олар автограф ыланнар бу бәйләрен күмирдәр кетәре бирге болганнар нәһа үрдүләр. Онотон бу клип кеҗек главна героиняла. Онотон бу фанаткалар кеҗек күнүлүләр ин бәйләхтә булыр. Яны пулатта хаяннар. Бу кыз була Нюргяна Васильева дина так, начи кыз бехә бу Никубун ген. Бәсесене нагыт. Бу әмие бәте биллер Әне бу эдер чакка биллер кыз. Анаттан бары көрүндөр сойдулар. Кени бәдин атын эттитинен батын обраһанын тахсы бүтүн көрүндөр. Анаттан бу айыр сыйомкалар болла биһәгә анатта бу әме оператор да аял струкин ден ул оператор да тоны Николай Петров айыр сыйомка норды. Анатта интернет байыт. Усенен инни гүлелли мантан иннетон әме ник арас режиссердер кетере Үлелән кирем бар яқпыт, бейі қалбақ предложение кирер, анаттан инеке үлевет әлбақ. Отын Snow Voice түкестер бұл батақ білген өтті қая бартыра әнерге кендер күттер болықтарын өйтшіл барат онна талы қарқыт бұл болды. Отын бейге страда бұтыған хуға деп әтті бердіттен болу болды. Отын жабу клип историятын кәрсей болыққа. Отын... Дуға іс қоғанна қолуында кені? Манна ұлла анаттын үрі бәтін іс қоғана жән бұл бастан бір әні айар бұтығар мен қоған көр жәйбідім. Оны үчөйбайтым аны бу мен студия бар директорлар оларды акпын ай ырайар аскалон семенов кен бу байбах менов ола жер меха кени бу сылттан отто уже ырайан килем бар бу да аны кохон боготна я на шей кохон да оны теми бу мекантен жер үчөйбай ме меха ырайар кыз бар качи черкашына жет кенилер атом бу иккен колбан кохон айбыттар Bu hangi olağıran? Aha, soru bu solus bu olan diye. Ona bu kohan is kohanı diye bete bula bu. Min opsiyonun bu gün bu olan. Otun solus diye aras planetalar gibi bula diye bıttı. Ona bula ana bu gece bu gün bu olan bu kalan bu olan min en solgun sırda tahcim diye. Manlık bete is kohanla Анатон бу оннолог оран орупут. Анатон режиссер бу бәте бу аныгылы көрүлөх болот. Бу аныг бу технический түтүн көрөн игин. Бу мана ат. Атып же клибе көрдөхө эскетин даже те ойтун үчүн кастим
Сүрін оролу тұлыра чоғабыты кыыс бұд оңдығар, кастинде білдер бүкеп олар әлбәқ кыыс келек бұғана. Аты хөп, аға оңдық, оның ұлғаны бігі ғыраз ұтал бұпты. Аға бұ, кеммет режиссер бұд олық, бұ маңның кыыс бар, көрі отты ебеді. Оны мен көрім барымын ғыраз олық, бұ олық басар деп, түрждәйді ақты. Оның өттен білген республикабы Өрейін шөрейінгі хиханан бігі сынау войс бөлі ақталыр ұтығар, мен сабыт саңыры бұлдаған. Саңа үрияға сабыт саңы клипы ұқыды Аскалон Семенов, оны Катя Черкашына тылдара, Семен Чинянов мелодията. Сынау войс бөлі ақталыр ұтығар, хеге сұлыс болынден саңырыға саңы клипы білген көрі ұқы. Түттен Семен бігі насыл бігі аттағы дәкеліна жетабы көрі, өстіві бөлі ақтыл тұттара бұны құрдық. Бігі ханалы партнеры үйе ұрналы әйеқі бөлі ұнамы. Әйеқі бөлі ұнамы. Әйеқі бөлі Snow Voice bile otta bilince sebilir kırgıtlar bilince lezerkiler çugahan görün ayakana bege sanki libe hürak tibi tuttan benim bege sesler dana sakalı tahara bütün tümük tibi bilince sağı nuçalı taharını da görüyordun. Sarısın emi bu kemge sesler de sette çastan üyeren kodan turangıt sakati libiyen kitleri bilge bola gıtayın grabın. Сулус бола, сандар ем.